Ngehola lesishiyagalolunye uJesu wamemeza ngezwi elikhulu wathi, Eloi, Eloi, lama sabachthani, okungukuthi ngokuhunyushwa, Nkulunkulu wami, Nkulunkulu wami, ungishiyelani na? Ziyezwakala izikize Nkosi abanqobileyo besondela siyezwakala siyezwakala izikize Nkosi abanqobileyo siyezwakala izikize Nkosi abanqobileyo Uyinkosi yamakhosi, osaya uyinkosi yamakhosi, uyinkosi yamakhosi. Uyakhazimuliswa phakathi kwethu, uyakhazimuliswa Baba. Izwi lakho sehla ngalendlela, uyakhazimuliswa Baba. Nansi incebo yakho Nkosi imile, qhubeka Baba, khuluma ngayo, likhazimuliswe igama lakho, yembose yengame Baba wethu ongcwele, sikuza ukuphefumula kwakho phakathi kwebandla lakho ngegama lika Jesu Kristu, amen. abanqobileyo hallelujah. Lithi iBhayibheli ngehora lesithupha ukuya ngehora lesi-9 malibabu igama lenkosi kuthiwa kwaba mnyama for 3 hours. Malibabu igama lenkosi. Oh hallelujah. Kwaba mnyama umhlaba wonke. Oh hallelujah. Ngenxa yezono zabantu. Mighty Jesus. Uma sizwa abantwana bakwa-Israyeli uma beseGibhithe, lithi iBhayibheli there were plagues ezawela phezu kweGibhithe. Hallelujah. Uma sizwa ngeplague yesi-9 kuthiwa uNkulunkulu wakhuluma noMose wathi, Mose phakamisa induku oyiphethe ubhekisa amehlo akho ezulwini. Hallelujah. Kuthiwa kwehla umnyama iGibhithe lonke laba mnyama, kodwa abantwana bakwa-Israyeli bona laba bekhona ngokukhona ukukhanya. Hallelujah. Hallelujah. Bawamemeza uJesu wathi, Eloi, Eloi, lama sabachthani, okusho ukuthi Thixo wami, Thixo wami ngishiyelani na? Kuthiwa wakhuluma ngesi-Aramik ukuze bezwe ukuthi uthini. Into eshaya abazalwane ungabikho vulnerable phambi kwaNkulunkulu. Ziningi izimo ezehlela abazalwane, ziningi
izimo ezehlela umzalwane owazana noNkulunkulu. Kodwa kubalekile ukuthi abe ngumzalwane okwaziyo ukuba vulnerable phambi kwakhe. Uma ngabe sehambile wazi ukuthi uhambile. Hallelujah. Wamemeza wathi baba Nkulunkulu ungishiyelane na. Namhlanje siphethwe ipride. Asiyazi inhlambuluko. Asikwazi kwehlela phansi lapho sehambile khona uNkulunkulu. uNkulunkulu udinga ibandla, udinga umzalwane ozokwazi ukumemeza uma ngabe isimo sinzima, uma ngabe sededile kuwe, uthi uNkulunkulu wami ungishiyelane na.